Ke a dumedisa hape Sontaheng ena. Ke thaba jwang ha ke kgutlela ho buisana le lona hape. E se le Sontaha tse pedi ke sa buisana le lona, mme bodutu ke a le hopola ka nnete. Kajeno re buisana ka sehloho se seng se monate. Bofuma, bofutsana, bo tletse. Mme seo re buisanang ka sona kajeno ke taba ya bodumedi, tsela eo e kopanang le bofuma ka yona. Bodumedi bo kgothalletsa bofuma, e seng bofuma fela, hape le ho hapuwa ha thepa ya batho ba fetohang badumedi, mme ba tshepa bao ba tlisang bodumedi ho bona. Pele re ka kena tabeng ena hantle, ke rata hore ke itlhalose le nna hobane ke kgale ke bua le lona. Ho monate ha o tseba hore motho enwa o buang le yena ha ile hantle ke eng se ileng sa bopa bophelo ba hae, ke ka lebaka lang a leng ka tsela eo a leng ka yona. Lebitso ke Bolelang Rakeepile, ka sekgowa re ipitsa Atheist. Ka Sesotho ha na bitswang Atheist ka Sesotho, haeba wa tseba hore ke eng Atheist ka Sesotho, motho ya sa dumeleng e seng moheteng. Moheteng it's a heathen. Motho ya sa dumeleng hana ke eng ka Sesotho. Le se ke la bua hape ka batho ba sa rutehang, le re ke batho ba sa dumeleng. Ke bua ka motho eo ha ho thwe ho yena dumela, sebedisa tumelo hore ho na le motho ya o ratang, ya o shwetseng, ebe motho eno o re ha ke no dumela ntho eno fela, ke sena bopaki ba hono. Ke seo re se bitsang di-atheists ka sekgowa. Ka Sesotho ke a batla ho tseba hore ke ke batlile ke re ha ke a tswalwa ke le atheist, fela ke a hopola hore ha ile hantle tabeng ya bodumedi, ke taba eo ke kentsweng ho yona ke badumedi ba babedi, e leng batswadi ba ka. Nna ke tswetswe ke sena tumelo, ke tswetswe ke le ngwana, ke tswetswe ke na le kelello e bulehileng fela, e nkang seo e se rutwang. Jwale ka sponge, wa tseba ho nka sponge pele se ba le metsi, o ka kgetha hore ke se kenya ka mane ka paraffin-ing, ke se kenya ka metsing, kapa ke se kenya ka petroleng. Kae kapa kae moo se kenyang teng, se tla nka ntho eno mme se tlale ka yona. Ke tswetswe ke le jwalo, ke sena tumelo, mme batswadi ba ka ba ile ba nkgodisa ka dithuto tsa dipaki tsa Jehova, ke bodumedi le bona. Ke hotse ke le mono, mme ke teng moo ke ileng ka bopa bophelo ba ka, personality ya ka, ke le e mong wa dipaki tsa Jehova jwale ka ngwana a holang. Ba teng ba ileng ba kolobetswa le banyane. Nna ke ile ka ema ka tabeng ya kolobetso. Ke a hopola ho na le motswalle wa ka ya ileng a kolobetswa le dilemo tse 10. Ke a botsa hlokometse hore Kevin ke yane o sa kolobeditswe, wena o reng ka taba ya Modimo? Ne ke santsane ke na le my doubts, ke na le ho halala, mme qetellong ha ke na le 18 ke ile ka qetella ke kolobeditswe. Fela ho no so na le taba tse ding tse kenellang tabeng eno ya kolobetso ya ka, hobane jwale ne se ke hodile, ne se ke na le kgarebe ena ke e mong wa dipaki tsa Jehova, mme haeba o lokela ho qala lelapa le yena, o lokela ho qala le motho ya ka phuthehong, motho eo leng paki ya Jehova le yena. Mme ke ile ka qetella ke kolobeditswe ka dilemo tseno ha ke le 18, le ha ke ile ka qala ditaba tsa lenyalo ha ke le 24. So ke eno background ya ka. Fela ke hobaneng ke hlalosa ka background ya ka, ke hobane ha ke ne ke le sekolong, tabatabelo ya ka e ne le hore ke ithutele ho ba ngaka, hobane ne ke le motle tabeng tsa dithutong tsa mahlale le dipalong, mme ne ke ipona ke le ngaka, nka utlwisisa ditaba tsena tsa di-chemical, wa tseba le hore ke utlwisise anatomy ya motho. Mme itse ha ke hlalosetsa batswadi hore
ha ke qeta matric ke batla ho ya mono, ba ile ba dula fatshe le nna ba re, na wa hlokomela hore ha o ya university o ntshetsa thuto pele, o ka etsahala hore ntho eno e sebetse kgahlanong le tumelo ya hao, o ka fellwa ke tumelo ka ho ba mono. Mme ba ile ba se nkgothalletse ho ya mono. So ke ile ka kgaohana le taba ya tabatabelo ya ka ya ho ba ngaka, ka baka la hobane ke le Mokreste, ke tswetswe ke le e mong wa dipeki tsa Jehova, mme ke ile ka qetella ke sebetsa le ntate mono. O na mpatala hantle, ha ke halale mono, o mpatetse hantle. Fela seo ne ke se labalabela, ha ke ya ka tseba hore nka se finyella, hobane ke na le letswalo la hore seno se ka bolaya tumelo ya. Fela tumelo e ne le ntho eo ke senang yona hobane nako le nako ne ke na le dipotso tse ngata ka tabeng ya tumelo. Ne ke botsa hore Modimo o kae, Modimo enwa o jwang yena, ke eng a sena qalo, ke eng a sena qetello. Wa tseba dipotso tseno mo sa utlwisiseng hore motho enwa o buang ka yena o jwang, ha hlahe, ha bue le wena nako kaofela o romella batho, mme batho bano ba romellang ke batho ba kgale ba ngotseng bukeng tsa bona taba tsena. Ho na le ba bang ba reng bona ba na le moya o halalelang ba hlalosetsang ditaba tsena hona jwale, ba tsamayang ba hlalosa mangolo ba re, mme bona ba buduletse moya o halalelang. Le bona bano potso e le hore ke eng ho nna moya ono o halalelang o sa fihle tlhalose ke utlwisise taba tsena, ke be le bopaki ba hore taba ena ke nnete. So e etsahetse jwalo taba ena. Ke bua ka taba ena ya bofutsana hobane nahana haeba nne ke le ngaka, ke a ipotsa hore ka be ke le ngaka ya mofuta ofeng. Mohlomong ne ke tla ba ngaka e betere ho feta tsela eo ke leng motho wa di-computer-a ka yona, hobane hona jwale ke motho wa di-computer-a. Ntho eno ke ithutile yona hanyane, ha ka yela university-ing, ke etse university-ing se ke le leqheku, se ke tsofetse tjena, kora ke nkileng dithuto tsa bo computer science le tse ding. Fela background ya ka ile ya nkganela hore nka ithutela ntho eo ke ratang. Ha se nna fela, ke hopola ka letsatsi le leng ke le Soshanguve Pretoria, ho na le tulo e bitswang Soshanguve mono, ke fumana ausi e mong a lla mono a re, wa tseba ka nnete bophelo bo thata bakeng sa ka, ha ke na tjhelete, ha ke na dijo, ha ke na letho, ke a hlophela. Ne ke ratile hore nka etsa ho itseng ka bophelo ba ka, fela ke ile ka tlohediswa sekolo ke le ngwana nako yane ya 1975, ha dipeki tsa Jehova di nahana hore bofelo bo se bo atametse, mme lefatshe le a fela ka 1975, hobane dilemo tse 6,000 ne se di fedile lefatshe le bopile ho ya ka Bebele. Lefatshe kgale le le teng, Bebele re na le dilemo tse fetang 6,000. Ha hona tsela eo ka bang jwalo, lefatshe kgale le le teng. Ha o sheba radiation, o sheba majweng, ho na le majwe a nang le billions of years a le teng. So lefatshe kgale le le teng. So ausi eno ha ka tseba hore a tswele pele dithutong, hobane mme wa hae o nahana hore lefatshe le a fela, mme ha hona thuto ya hore a ka batlana le ntho tsa lefatshe. Ha Modimo a tlisa tsamaiso ya hae, moo a tla phela monate, ho sena ho kula, ho sena tlala, ho sena letho, ditau di phela le batho. Wa tseba tshomo eno eo re fumanang ka Bebeleng, o nahana hore ntho eno e tla etsahala, mme jwale o hodile, ntho eno ha ya etsahala, mme bophelo bo bohloko. A ipotsa hore a ka etsa jwang ha sa ruteha tjena, a na le thuto ya primary, hore a tsebe ho iphedisa, hobane ntho eo mme wa hae a nahana hore e tla etsahala ha ya etsahala, mme nako ya feta. Ba bangata batho ba sa kang ba tseba ho lokisa bophelo ba bona, hore ba tsebe hore ba ka sebetsana le nako eo ba phelang ka yona, hobane ba nahana hore ho na le nako e betere e tlang eo Modimo a e tshepisitseng, mme ba fumane bophelo ba bona bo le thata ka nnete. Jeso ke yena ya ileng a sa tabena
ya hore ho na le bophelo bo betere e seng bona bo re leng ho bona, mme re lokela ho sebeletsa bona. Lengolo lane la buka ya Mateu kgaolo ya botshelela ke lona le tlang le ditaba tsena. E re nke ke bule mangolo ke a bale, ha le a tlwaela ke le motho ya buang ka mangolo le wa bala. Fela kajeno ke tla bala hobane ho na le taba tsa bohlokwa tseo ke hlokang ho di qotsang hona Bebeleng, bukeng eo badumedi ba e sebedisang. Ke eno e re, ke Mateu kgaolo ya botshelela, temana ke ya 19, mme ke tla theoha le yona ke ye temaneng ya 20. E re, le se ke la ipolokela matlotlo lefatsheng moo tshwele le mafume a jang teng, le moo mashodu a fatang teng, a utswang, le mpe le ipolokela matlotlo lehodimong moo tshwele le mafume a sa jeng teng, le moo ho seng mashodu a fatang a utswang. Nahana motho a badile temane ena, mme a utlwa e mo kgothaletsa hore a se ke a batla matlotlo lefatsheng. Motho eno o tla ba le o tla ba motho ya sa tsotelleng dintho, ya emetseng hore ke emetse hore o fihle mmuso wa Modimo, kapa ke emetse hore ke shwe. O itshetlehile hore o nahana hore Modimo le hokae, le hore Modimo le tla fana ka di-rewards tsena ka tsela efeng. Ha ke tsebe, ho na le ba nahanang hore di tla tla kwano lefatsheng jwalo ka tsa Jehova, ho na le ba nahanang hore ba tla ya lehodimong. Ditshomo tsena di ngata tseo batho ba di nahanang. So temane eno e re o ska ipatlela letlotlo lefatsheng fela o le batle lehodimong. Batho o tla jang kwano lefatsheng ha o emetse hore letlotlo la hao le tla ba lehodimong? Ho neng ho thwe lefatshe le a fela le sa fele? Ha ke ba bona. Then re ntse re le mono, ha re ye tlase, re ye ho temana ya 33, mme re le latelang yona e re, le mpe le batle mmuso wa Modimo le ho loka ha ona pele, le dintho tseo tsohle le tla di ekeletswa. Ka baka leo le se ke la belaela tsa hosesane, hobane hosesane o tla ipatlela tsa hona, letsatsi ka leng le lekanwa ke tsietsi tsa lona. So Bibele mona e ruta batho hore ba seke ba nahana ka bokamoso ba bona. O phele bophelo ba kajeno fela, o shebele haufi. Fela ke mathata ntho eno, hobane mona moo re phelang, bophelo bona bo batla hore o itukisetse bokamoso. O lokela hore o be le matlotlo a tla o thusa hore ha dintho di fetoha ka bokamoso, ha dintho di nyoloha, o tsebe hore le ka nako e tlang, o tsebe hore o ithekele, o tsebe ho phumanela moo o ka dulang teng, o ska tsamaya ntso le ntso kopa. Motho o kgonwa ke sa hae, fela o kopa. So haeba o mametse mangolo ano, wa isa hloohong, o ka qetella o nahana hore ka nnete ntho tseno ke nnete, haeba o dumela ditshomo tsa Bebele. Fela ke hlokometse hore Bakreste ba bangata ha ba di dumele ditshomo tseno tsa Bebele. Ka molomo ba ipitsa Bakreste, fela ka diketso ha ba etse ntho tseo Jesu a bua ka tsona. Ke fumana ba bangata ba sa mameleng keletso tseno tseo a faneng ka tsona, hore ba seke ba batla maruo a lefatshe, mme ba na le ona maruo a lefatshe, fela ba fumane diphiri le kerekeng tse batlang maruo ana ba fumanang. E re, hei, tlisang karo ya 10 ya seo le nang le sona, Modimo itse le se tlise kwano kerekeng hobane wa se batla. Mme re fumana batho ba bangata ba nka dintho tsa bona tseo ba nang le tsona, mme ba fana ka tsona kerekeng. Ke mane moo ke itseng bodumedi bo kgothaletsa e seng bofutsana fela le ho bao ba nang le thepa, e kgothaletsa ho amohuwa ha thepa, mme thepa eno e nkuwa ke kereke, e nkuwa le ke ba bang ba dinaha tse ding ba tlileng le taba ena ya bodumedi ho rona kwana. Ha re sheba Afrika ena eo re nang le yona, re fumana hore Afrika ha e sebeletse batho
ba ileng ba Afrika, e sebeletsa batho ba hlahang kwana Europa, batho ba tlileng ditabeng ya bodumedi. Ke bona ba fumanang dintho tsa rona, ba re amohile thepa, ba re file bodumedi, mme ba re rutile hore re lokela ho kgotsofala fela ke se yang ka hanong letsatsi le letsatsi, re tshwane le dinonyana tsa lehodimo tseo Modimo a di fepang. Fela bona ha ba jwalo, ba nka lefatshe, ba nka thepa e ho lona, ba etsa tjhelete tse ngata, they are trading, ba ya dinaheng tse ding, mme ba nka kgauta le ntho tseno, fela ba ruta hore rona re kgotsofale ke ho sheba bophelo ba nako e tlang, moo Modimo a tla re putsang lehodimong. Ke taba ya ho ka eno ya hore o batle ho putswa o so shwele, ke maitseng o tla bo phela ha o shwele, o na le tiiseho na hore ha o shwele o tla bo phela wena, mme o tla bo phela lehodimong? O kile a bona mang ya phelang lehodimong? O kile a tla o bolella hore o phela lehodimong na? Ha re se ke ra ba dithotho hle. Taba ena ya hore batho ba tla fumana moputso wa bona lehodimong, ha re ke re kenyetse mahlo, re ke re hlahlobe hore ke taba yang eno. Taba ya Jeso ho ba ha hae kwano lefatsheng le hore o kile a phela hara rona, ha re atiseha le taba eno hore ke taba ya nnete na. Dintho tse etsahalang lefatsheng kwano, ha ho ba le motho wa bohlokwa ya phelang lefatsheng, re a tseba hore ho history re tla fumana motho eno ho ngotswe ka yena, ho ngotswe ka dintho tsa di entseng. Jesu Kriste ha re fumane letho bukeng tsa history e buang ka yena. Ke hobaneng a fumaneha ka Bibileng fela, a sa fumaneng ka bukeng tsa history? Ho na le motho ya qotswang Josephus, eo ho thweng e ne le motho wa history, ya ngotse history. Fela Josephus, he's not a historian, ha se motho wa history a ile hantle. O fumaneha hore ke motho ya nang le tshusumetso ya lelapa la Baroma, le neng le busa nako eno, mme o na etsa mosebetsi o a neng o laelwa ke benghadi ba hae. So ditshomo tsena tse ngotsweng e se dipale, pale e ka ba ntho e etsahetseng, fela tshomo ke taba e ngotsweng fela, e itlhaela kelellong. O ka etsahala ntho ena ya Jesu Kriste hobane ha eyo dibukeng tsa history, hore ke tshomo fela eo re e fumanang. Ho ka etsahala hore e fumaneha ditshomong tse jwalo, mme batho ba bangata ba dumetse ditshomo seo batho ba bohlale hana ho di phokojwe di tlileng ditshomo, o bona hore wa tseba ha o ka etsa tjena o tla phela monate, ya ba phokojwe e inkela dijo tseno. Ke matsebang tshomo ya phokojwe le lekgwaba, ke bona lekgwaba le tshwere tlhapi ka molomo, phokojwe ya e bona re banna ke a e batla tlhapi yane, nka etsa jwang? Ya re lekgwaba, ela lekgwaba o bina ha monate, utlwa ho thwe lentswe la hao le monate, a ko mpinele mono, utlwe pina eno ya hao e monate. Itse lekgwaba le bula molomo, le dumela ntho eno e le bolelang ke phokojwe, tlhapi ya wa, phokojwe ya nka tlhapi ya baleha. Le ho rona batho ba dumelang dintho tse buang ke batho, tshomo fela tse ngotsweng, re iphumana re lahlehelwa ke ntho tse ngata, jwale ka naha jwale ka leruo ena le re lahlelang, le hona jwale moo re nahanang hore se re fumane naha, batho bana ba ntse ba le teng ba tlileng le ditshomo tsena tsa Jesu, mme ba ntse ba nka leruo la rona ba le isa dinaheng tsa bona. Rona re ntse re setse re le batho ba futsanehileng. Ke taba e bohloko eno. Ha re tla dinthong tse builweng ke Jesu ho ya ka tshomo tsa hae, ho Mateo kgaolo ya 19, 19, temana mane ke ya 23, 23, mme ke tla bala le e latelang. E re, ya ba Jesu o bolella barutwa ba hae a re, ka nnete ke re ho lona ho thata ho morui ho kena mmusong wa mahodimo. Ke pheta ke re ho lona ho ka ba bonolo ho kamele e kene lesubeng la lemao, ho ena le hore morui a kene mmusong wa mahodimo. Ke moo le moana re motho e mong a mo latele, motho eno a bolella mabaka, ya ba hore wa bona motho eno ke taba tsa leruo la hae, o busy le leruo, mme ha no kena mmusong wa lehodimo.
motho eno o iphiletse ha monate ho feta batho ba robalang ka bona dipaleng ba neng ba tsamaya le Jesu ba sena moo ba robalang. Motho eno o iphiletse bophelo bo monate a itjela leruo la hae. Temana tse jwalo di kgothaletsa batho hore e ska ba batho ba ambitious, e ska ba batho ba batlang ho iketsetsa dintho tsa bona, e be batho ba dumelang hore ba sebeletse batho ba bang. Ho na le ditemana tse kgothaletsang batho hore e be makgoba a mamelang benghadi ba bona, mme ba seke ba hlopha benghadi ba bona. Ntho tse jwalo ke ntho tsa mofuta ofeng tse tliswang ho rona batho? Mme ke hobaneng ha re dumela ntho di sele jwalo tse re siyang re le batho ba futsanehileng? Ke nahana hore ho molemo re ke re nahanisise ka thata taba ena, mme re seke ra iphumana ntse re hlopheha kana re sa tsebe hore re hlotjwa ke eng. Dikelello tsa rona di nkuwe, mme tsa hatjwa. Ha e sa le dikelello tsa rona tsena, ke dikelello tse tlileng le dithuto tsa bona tseo ba di kentseng ka bukeng ena, mme ba di fetisetsa ho rona hore re iphumane re le dithoto tse ba sebeletsang, tse ba fang maruo a rona, le tse sa kgathatseheng haeba bophelo ba tsona e se bophelo bo tswelang pele. Ke taba e thata ena, hobane batho ba bangata ba bona bodumedi ba bofilwe ke batswadi ba bona, ba bofilwe ke batho ba ileng ba phela pele ho bona, le batswadi ba bona. Fela ha ntho e na le mathata, e le ntho e sa sebetseng, e le ntho e re etsetsang mathata, ka nnete re lokela hore re ke re bule mahlo a rona, re re le haeba batswadi ba rona, le haeba bonkgono le bontatemoholo ba rona ba ile ba dumela dintho tsena, ha re ke re buleng mahlo, re re di ba sebeleditse jwang? Batho ba ba rutileng dintho tsena bona ba bile le bophelo bo jwang? Mme re ke re shebe hore ke hobaneng ha ho ile ha ba jwalo. Rona re ka fetola seemo se jwalo ka tsela efeng, mme re phele hantle jwale. Ke thabile hore le mphile nako ena, mme ke buile le lona. Nka rata hore le hlalose hore se kelellong ya lona ke sefeng ka ho ngola di-comment tsa lona tlase mona. Hobane taba tsena ke tsa bohlokwa, ke taba tseo re lokelang ho buisana ka tsona ha re batla hore bokamoso ba rona e be bokamoso bo botle. Salang hantle, ke thabetse ho ba le lona.